Mark sut Kipana Thupha bung 5. Jesun Gerasim gama thilha vop aboldam. Chang 1. Chutichun dil gal langkhat lama Gerasin gama akaiyun. Chang 2. Chuin konga kona apotdoh doh in, lhan lah a kona hung lhagao bouvop mi khat in atoh pai jenin ahi. Chang 3. Ama chu lhan lah jenga chu cheng ahin, koimachan thih khauva jong akan joulou ahi. Chang 4. Bul jong aphu jiuvin, thih khau jongin akan jiuvin, ahivangin thih khau chu asattan jin, bul chu atum keh jin, koimachan abol ngoi joulou hel ahitai. Chang 5. Sun le janin lhan lah a chun aumin, chule mol chunga a-aole a-aole jin, ama aki-at chen jin ahi. Chang 6. Gamla tah a pangin Jesu ahin mun, ahung lhai jelin a-anga abohkhumin chibai abuh in. Chang 7. Chuin hatah in asamin, Pathen chungnungpen Chapa Jesu, nang le kei ipi ikimatnau um am? Chang 8. Pathen mina nahenga katao ahi, neibol gim hih in, ati. Hichu aman ajah a, mipa a kon chun hung potdoh in, lhagao bou ati jeh ahi. Chang 9. Chuin aman amin adongin, Namin iham? Atile aman, Tamtah kahi jeh un kamin Janiel ahi, ati. Chang 10. Chuin chuche gamkai sunga kona asodoh louna dingun Jesu henga hataovin ataotan ahi. 11. Akoma chun lhangpang khatna vohhon tamtah lha ahin. 12. Chuin vohhon lah a kalut theina dingun neisolun, tin ahenga atao tauve. Chuin Jesun thu apetai. 13. Chuin lhagao boh ho chu apotdoh un, vohcha ho sunga chun alut tauvin ahile, vohhon 2000 jen chu halhaijin alhaijun, kola alhai lhauvin, dila alhalut un, athigam tauvin ahi. 14. Chuin vohching ho chu ajamun, khopi sunga le lou jaova agasei leuvin, adipsoh tauvin ahile. 15. Ipi iti hitam tia ve dingin ahungun. Chuin Jesu kom ahung lhunun, thilha Janiel voppa chun pon akisila, chule lunglima anatou chu amuvin, akicha lheh jengui. 16. Chuin thilha voppa le vohcha ho umchan achen achaiya mua hettoh hon ajah uva aseijun ahile. 17. Hichun amahon agamsung uva kona potdoh dingin ahenga atao pan tauvin ahi. 18. Chuin konga alut konin masanga thilha voppa chun amatoh thakhatna umna dingin ataotai. 19. Ahivangin aman ajah dan ajah a, Na inna chenlang na inkote henga Pakaiyin itobang thil loupi nabolpeh a, iti nakhotom abonchan gaseitan, ati jotai. 20. Chuin akipatdoh in Decapolis kho jousea Jesun thil lentah abolpeh chu lhangphong tah in asamle pantai. Chuin mi jousen kidang asatah lheh jengun ahi. Jairus chanu le Jesu ponsil thamkha numeinu. 21. Chuin Jesu konga akitola, agal langkhat pang akaidoh in, mihon tamtah ahenga ahung kikhomun, ama dil panga aumin ahi. 22. Chuin kikhopna ina vaipo ho lah a mi khat amin Jairus chu ahungin, Jesu amu phatnin akhumu a, abohkhumin, 23. Kachanu chapang neocha khat athi dehdeh in, ahung haldoh a, ahin theinan hungin lang, achunga nakhut hung ngam lechun kati e, atin angehtan ahi. 24. Chuin ama chutoh alhonin achetai. Chule mihonpi nasatah in ajuijun, atom lallul jengun ahi. 25. Chuin numei khat kum 12 athi longa damlou ahin, 26. Louthem tamtah akibolsah a, thohgima anei jouse sumang jouva ahitan, imalah phachom louva khoh cheh cheh ahin. 27. Amanu chun Jesu umchan thudol ajan, anunga mihonpi lah a chun ahungin, apon chu athamin ahi. 28. Amanu chun, apon jeng jong hi thamleng, damna tang, ati. 29. Chuin chomlouvin athiput chu akangin atangtai. Hichun amanun, kanat thoh a konin kadamtai, ti chu ati chunga akihettan ahi. 30. Chupettah chun Jesun ati chunga kona mi damsahna tha apot chu akihenin, mipi lah a chun akihei kimvelin, kapon thama chu koiham, atin adongpai jengtan ahi. 31. Chuin aseijuite chun ajah a, mipi hijat nin naneh chinto mujinga iti dola koiham eithama nati ham, atiuve. 32. Chuin aman chuche bola chu muleng tin avele len ahi. 33. Amanu chun achunga thilsoh chu ahen, akicha sasan, akihot pumpumin ahungin, a-anga abohkhupin ajah a thudih tah in aseidoh tan ahi. 34. Chuin aman ajah a, chanu, natahsanin nadamsa ahitai. Lungmongin chenlang, nanatna kon chun damtan, ati. 35. Aman hiche thu chu asei nalaijin, kikhopna in vaihompa ina kon chun mi ahung un ajah a, nachanu athitai. Ibola houhil hi nacholsah nalai ding ham, ahung ti. 36. Jesun la akihounau athusei u chu ngaisahpeh louvin, kikhopna in vaihompa jah a chun, olmo hih in, tahsan poutan, ati. 37. Chuin Peter, Jacob chule Jacob naopa John, hicheng tailou chu midang koiman ajui ding ajadan akijuisah poi. 38. Chuin kikhopna in vaihompa ina chun ahung un ahile, ana poh cheichoi jeng un, mihonpi chu akap amau gamun. 39. Chuin ama alutnin ajah uva, ibola hitia napoh cheichoi uva nakau ham? Chapangnu chu athi ahipoi, aimu ahibouve, atin ahile, anuisat tauvin ahi. 40. Ahivangin abonchauvin anodoh soh in, chapangnu nu le pa toh chule ama hin kilhonpi chengse toh chapangnu umna a chun alut un. 41. Chuin chapangnu khut chu atuh in ajah a, Talitha kumi, ati. Hichu, boinu, thouvin, kati ahi, tina ahi. 42. Chupettah chun chapangnu chu ahung thouvin, adingin lam ajot pai jengin ahi. Amanu chu kum 12 ahi. 43. Chutah chun amaho chun kidang mainan kidang asapouve. Chuin aman ajah uva, hiche hi koima hetsah hih un, tin hakhamin akhamin, chule neh ding anpeuvin, tin thu apen ahi. Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen.